am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. Martin Luther King 牧師はアメリカの公民権運動のリーダーとして黒人差別に反対し、平等の権利を求めて活動しました。特に暴力を使わない非暴力抵抗運動を推進し、平和的なデモやスピーチで人々を鼓舞しました。I have a dream today. 1964年にはノーベル平和賞を受賞しました。彼の活動はアメリカにおける公民権の法改正に大きく貢献し、差別撤廃のための道を切り開きました。マーティン・ルーサー・キング牧師の最も有名なスピーチは1963年8月28日にワシントン D.C. で行われたワシントン大行進におけるアイハブアドリーム私には夢があるです。このスピーチではアメリカにおける人種差別の撤廃と全ての人々が平等に扱われる未来への希望を語りました。キング牧師は黒人と白人が手を取り合い、共に平等な権利を享受する日が来るという夢を強調し、人種や肌の色ではなく人格によって評価される社会の実現を求めました。このスピーチは公民権運動の象徴的な瞬間となり、今も世界中で知られています。マーティン・ルーサー・キング牧師のアイハブアドリームスピーチは、彼の希望やビジョンを力強く感情を込めて語ったものです。Nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an... この部分では、キング牧師は夢があるというフレーズを繰り返して、未来への強い希望とビジョンを力強く表現しています。彼のスピーチは単に不満を述べるのではなく、どんな社会を目指しているのかを熱心に訴えるものでした。マーティン・ルーサー・キング牧師のアイハブアドリームスピーチで、彼は自身の4人の子供についても触れ、彼らが将来どのような社会で生きてほしいかを語りました。特に有名な部分がこちらです。I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. この言葉でキング牧師は、自分の子供たちが黒人という理由で差別を受けるのではなく、彼らの中身や行動、性格によって公平に扱われる社会が実現することを願っていました。この夢はキング牧師の公民権運動全体を象徴しており、人種にかかわらず全ての人が平等な権利を持つことを求める彼のビジョンの中心的なテーマです。マーティン・ルーサー・キング牧師の名言は、公民権運動や人権、平和への思いを強く反映しています。闇は闇を追い払うことはできない光だけがそれをできる。憎しみは憎しみを追い払うことはできない愛だけがそれをできる。暴力や憎しみに対する非暴力と愛の力を強調した言葉。不正がどこかで起これば、それはどこででも正義に脅威を与える。どんな小さな不正も、やがては全体の正義を揺るがすことを警告した言葉。あなたが正しいことをしているなら、
いつかは勝利する。正義と真実を追求することの価値を説いた言葉。最大の悲劇は悪人の暴力的な行為ではなく善人の沈黙である。この言葉でキング牧師は不公正な状況に対してただ黙って見過ごすことがどれほど深刻で悲しいことかを強調しています。悪事を行う人がいることだけが問題ではなく、それを目の当たりにしながらも何もしない人々の沈黙が社会を変えることを難しくしているというメッセージです。キング牧師は公民権運動において人種差別に反対するためには全ての人が声を上げる必要があると強く信じていました。この名言はどんな時でも正義のために行動することの大切さを訴えています。I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. Five score years ago, a great American in whose symbolic shadow we stand today signed the Emancipation Proclamation. This momentous decree came as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. It came as a joyous daybreak to end the long night of their captivity. But 100 years later, the Negro still is not free. 100 years later, the life of the Negro is still sadly crippled by the manacles of segregation and the chains of discrimination. 100 years later, the Negro lives on a lonely island of poverty in the midst of a vast ocean of material prosperity. This nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today I have a dream that one day down in Alabama, with its vicious racists, with its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification, one day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today I have a dream that one day every valley shall be exalted.
And every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. This is our hope. This is a faith that I go back to the South with. With this faith, we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. With this faith, we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. With this faith, we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. This will be the day. This will be the day when all of God's children will be able to sing with new meaning, my country, tears of thee. Sweet land of liberty, of thee I sing. Land where my fathers died, land of the pilgrim's pride. From every mountainside, let freedom ring. And if America is to be a great nation, this must become true. And so let freedom ring. From the prodigious hilltops of New Hampshire, let freedom ring. From the mighty mountains of New York, let freedom ring. From the heightening Alleghenies of Pennsylvania, let freedom ring. From the snow-capped Rockies of Colorado, let freedom ring. From the curvaceous slopes of California. Not only that, let freedom ring from Stone Mountain of Georgia. Let freedom ring from Lookout Mountain of Tennessee. Let freedom ring from every hill and molehill of Mississippi, from every mountainside. Let freedom ring, and when this happens, when we allow freedom ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every city, we will be able to speed up that day when all of God's children, black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics, will be able to join hands and sing in the words of the old Negro spiritual. Free at last, free at last, thank God Almighty, we are free at last. 20 minutes ago died. I would like to take this opportunity to ask Reverend John Genzel, who is the jazz minister, to lead all of us in prayer for Martin Luther King and the future of all civil rights movements. Would you please rise? Some very sad news for all of you, and I think sad news for all of our fellow citizens and people who love peace all over the world. And that is that Martin Luther King was shot and was killed tonight in Memphis. America is shocked and saddened by the brutal slaying tonight of Dr. Martin Luther King. I ask every citizen to reject the blind violence that has struck Dr. King, who lived by nonviolence. I pray that his family can find comfort in the memory of all he tried to do for the land he loved so well. マーティン・ルーサー・キング牧師は1968年4月4日にアメリカのテネシー州メンフィスで暗殺されました。彼はその日、メンフィスを訪れていて、サポートしていた黒人清掃作業員たちのストライキを支援するために集会を開く予定でした。彼はロレイン、モーテルのバルコニーに立っていた時、白人男性ジェームズ・R・レイによって撃たれ、病院に運ばれましたが、命を救うことはできませんでした。享年39歳でした。彼の暗殺はアメリカ国内外に大きな衝撃を与え、多くの人々が彼の死を悼みました。キング牧師の死後も公民権運動は続き、彼の非暴力の精神や平等への信念は世界中で広まり続けています。マーティン・ルーサー・
キング牧師の哲学は主に非暴力と愛に基づいています。彼の信念や行動はキリスト教の教えとインドの独立運動を導いたマハトマ・ガンディの非暴力抵抗先やアブラハの影響を受けています。キング牧師は暴力を使わずに社会の不正義に立ち向かうことを最も重要視しました。彼の非暴力の哲学は以下の6つの基本原則に基づいています。非暴力は単なる戦術ではなく正義と愛に基づくライフスタイルである。抵抗する相手を倒すのではなく不正そのものを打破することを目指す。暴力に対して暴力で応じるのではなく愛を持って敵に向かう。非暴力は物理的な苦しみだけでなく精神的な苦しみや犠牲も伴うことがある。抵抗者は敵を憎むのではなく正義と和解を追求する。非暴力は勇気と忍耐が必要であり物事を変える力を持っている。キング牧師の哲学はキリスト教におけるアガペという無条件の愛に深く根ざしています。アガペは感情的な愛や自己利益ではなく全ての人に対する無償で無条件の愛を意味します。彼はこの愛が敵をも含む人々を変革し社会における憎しみや差別を克服する力だと考えていました。彼はこう言っています。愛は私たちが持ち得る唯一の力であり、それによって敵を共に変えることができる。キング牧師は正義と平等が全ての人に保障されるべきであると強く信じていました。彼はアメリカの憲法や独立宣言で掲げられている全ての人は平等に作られているという独立宣言の精神を強調しました。彼はこれらの理念が黒人やその他のマイノリティに対しても適用されるべきであると考え、実際に彼らが享受できていない権利を指摘しました。To America is be true to what you said on paper. If I lived in China or even Russia or any totalitarian country, maybe I could understand some of these illegal injunctions. Maybe I could understand the denial of certain basic First Amendment privileges because they haven't committed themselves to that over there. But somewhere I read of the freedom of assembly. Somewhere I read of the freedom of speech. Somewhere I read of the freedom of press. Somewhere I read that the greatness of America is the right to protest far right. And so just as I say we aren't going to let any dogs or water hoses turn us around, we aren't going to let any injunction turn us around. Well, I don't know what will happen now. We've got some difficult days ahead. But it really doesn't matter with me now because I've been to the mountaintop. I don't mind. Like anybody, I would like to live a long life. Longevity has its place. But I'm not concerned about that now. I just want to do God's will. And He's allowed me to go up to the mountain. And I've looked over and I've seen the promised land. I may not get there with you, but I want you to know tonight that we as a people will get to the promised land. So I'm happy tonight. I'm not worried about anything. I'm not fearing any man. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord.